Ahok lo ili, kopai si kavelo. Ing-ang le dota, ikopai si avedetlo pusi ne matha ronglo. Chetongji mene asonsi atur nangkhelanlo. Sita kopai kave arni nangle iphan irusi chekak jokjedetlo pini arni. Chetongji mene pusi ne ta ko-an lo ne bor-i kesanlo. Mathalote, ining aduk si nangdo. Un-edet katengniji si nening arlo si nangdo. Teniji si un-edetlo. Nang pen do-an alam sonsuri pharo. Chuhut damtang arani alam. Nonpu arni tini un-elang. Nangchelodun nangnelong ha nirin dian. Rikan chotchom si ili loti kedam. Loti kedam ekengkam chejordam. Loti dambom chethanponbom sonsuri pharo alam. Mantu si nang nangpasang manji ma pu alam. Nening karong, nening nangchethe si nangphan. Nirin dian nangcheponsi, riro do-an aphan la ne nangchepaklangdam. Runghoi alongsi irapet chupangthang. Nening nangphan la ne ko-an lo ne nangkachingsam. Ta pini arni ave nang, ne kanghon alangbi along an. Kevang tangdet nang ne kai loti along nang. Chinglu tangdet ne sengve alangbi along nang. Pusi chirui juilo tang. Chudamtang arani kevang kapadulo nang. Rupha do-an nephan nangsaropre la nangphan alam. Voidun thekthe la ne lamthe. Alar ne mekri abu pensi pachinidam. Kosonsi tini unji matang. Kaike dodom ne sarti angdiansi nang raje nang mumang. Ne non ke nang ajoinesi ne mumang chiti bin nang.